Yiwen wass, macahu, iruḥ yiwen ilemẓi ɣer yiwen n umɣar. Asmi yella umɣar yesɛa azal di tjaddit neɣ di tcerɛit, amɣar simi yettimɣur, simi iseɛɛu azal, ama daxel n twacult, d amɣar neɣ tamɣart, ama di lḥuma, ama deg udrum, ama di taddart, ama di lɛerc. Akin nesɛa leflani d amɣar, ttcawaren-t medden, ttqadaren-t medden, ama d amɣar, ama d tamɣart. Walakin ruḥ ya zzman, ǧi ya zzman, yuɣal uqelmun s iḍarren. Llan ass-a di lweqt i ttmeslayeɣ yid-wen, imɣaren yellan deg yexxamen n yemɣaren. Ur t-id-iṣaḥ ara ad iɛegged akked warraw-is, wala akked warraw n warraw-is, wala akked tfamilt-is. Atnayed deg yexxamen umi qqaren dur ṛṛeḥma. Awal-agi d lɛewj i teɛwej ddunit, teɛwej ssira n yemdanen, wama mačči d axxam n ṛṛeḥma. Daru lɛuquq, mačči daru ṛṛeḥma. Xaṭer لو كانت الرحمة في القلوب ما احتجنا إلى بناء دور الرحمة. Ur neḥwaǧ ara ad nesɛu ixxamen n ṛṛeḥma lukan tella ṛṛeḥma deg wulawen. Mi d-nniɣ awal-agi din teḥṣam, u semḥet-iyi deg ussan-agi, llan wigad yesdublin la dose n les cachets-nni, bac ad ittu yakk anda yella. Ad iqqim am uderwic meskin, ad isew cwiya n lqut, lkaci, ad isɛeddi lɛid, axaṭer di lɛid tettḥerrik tasa. U qqaren i teqbaylit, ma terɛed ad tewwet, ma terɛed tegnawt ad d-tefk lehwa, ma terɛed tasa ad d-tefk imeṭṭawen. Ass n lɛid ad t-isɛeddi yiwen berra i warraw-is, i twacult-is, d acu d lɛid, d acu d lɛid. Lidalik, a jmaɛet lxir, semḥet-iyi, ṣelliw f Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ssaɛada, isteqsa yiwen, iruḥ s amɣar azemni, yewwi-yas tawerqet, tura, yekteb deg-s akk ayen yelhan di ddunit. Yekteb tazmert, ṣṣeḥḥa. Yekteb idrimen, ddrahem. Yekteb dderya, ddurriya. Yekteb ccuhra, yettwassen. Yekteb kullec akk ayen yellan di ddunit yelha. Après, yefka-tt i umɣar azemni, yenna-yas: win ikesben akk lecɣal-agi, ma ad ihenni, ma ad yili saɛid, هل يحقق السعادة بطيبات الدنيا وبملذاتها المختلفة؟ Amɣar-nni mi ijerreb, yexdem-as akken, yenna-yas: xaṭi. Yenna-yas: lehna attan daxel n wul, talwit attan daxel n tnefsit. Ma ihenna wul-ik, ihenna lxaṭer-ik. A lxir a rrbeḥ, ma yella lehna ulac-itt deg wul, luɣen wulawen, d lmuḥal ad yili bnadem ihenna, ula ma tefkiḍ-as lerzaq n ddunit merra. Lerzaq n ddunit ttɛawanen. Ma tesɛiḍ axxam yelhan, tesɛiḍ ṭumubil yelhan, c'est normal, ttɛawanen. Ttɛawanen bla ccek. U llant laḥadit n Nnabi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam i d-imeslayen f lecɣal-agi. ثلاثة من السعادة في حديث ابن عباس، في حديث عائشة، الأحاديث كثيرة. Ila wanda d-ibder matalan lmerkeb lwasiɛ, neɣ lmerkeb lhani, lmesken lwasiɛ, axxam iwesɛen, ila wanda d-ibder zzewǧa ṣṣaliḥa, zzewǧa ṣṣaliḥa, aṭas n temsal, walakin tigad-agi merra ad ttɛawanent. Walakin lehna tameqqrant ad tebdu seg wul.